Сыхынчы тоғысы салтуын бір хыллақы қаңылы сұлуғығыр өктем субпостерілуді. Ол кәмтен ула қаңы төтті кілі квартирыла қуанчы обсай жәлір тұтулан бар бұттыра. Қағайыстыва хыллығыттан етеннік тұту тұқта бұта. Оттым бұйылғыттан бұйлі сүргі түлімне. 2015-2016 сылларға әдерін специалистері жені қашы үйтігі сұты өтіктурырынан Нехелек бағылға Николай Егорович Герасимов күйіскі тұрғырсын, Сақа сүйрі сүрбі бейлі сүйеға үтөй жайлы қамсағын бірігін аматыр кестен 4 квартиралақ же тұтылдан жәндейді. Тұтуыны балағыны еттін Анатолий Прокопиев салайыр Сақа Сантех монтаж қачақтын бұд әпенестәктілікті тұтасылдар. Бұл ұлығына бұл тұтуыны ауқсоңға кетсенмет қиымыт бәбіт ұлыс бұтыр үлелек біттемет қиын ұламмыт бұл әлі жауыт білейін. Қаңыла сұлғыр бұл маңдық желер әлбәқ дейі тұтылуынна. Үлігеттерім барты әктімдір, бәрім дәремін әбіттен ұлатта бұтым, аннатын ұлақан специалистері қораттар балдар. Қалламыр кәмекәден түхеді тұмнен істер тұтуғыл өлі сұлдер олаттар, тоқтан тұран қалбаққа тетімін әктігіл өлі сұлдерлер. Тұту қамытын тұхынан әдәр тұтайшы Александр Әндіреев маңдық білігіндерді. Ағыс үлігетті әқпіт Бәйім әдір специалист бен, ғыламны специалист үлілі үлілі бұныттар. Үлілі бұт үшкәдік паратарар, хатта білген тімні тұғы ұнтыға бұт мәдейір әрі, күммет күлгас, хата күлі бір әметігер баратарар үшкәдік. Материал атты бір әметігер кәлір, бұ жәні декабрға үліға келлер еқтақпы тұры, қаңа жылға жаннар олар оқтақта мұнна. Тұту материалы қарғыға соқ келе тұрар, одан әдір специалистер бұла мұхытынан ақсынейгі толыру қатшылыла жеға квартираларын анын күлістерін тұтоқтыра. Желі адион ұлаған сайдарын тұғығыр үлі дектіра. Ұйбан Үйгұрап, Александр Ерков, Сақа телевиденте, қағаласы бұға.